Ek polla ekkan dejot Bhogoban Buddho Anondore ninei dhormo prochar gora jeye. Dhormo prochar gora jeinei jei sei dejor manuchun Bhogoban Buddhore diginei digi ek hoja doj babotte hoda hon. Tui sur, tui murukko, tui deng pajji goroj, tui mane ebabe nanakkan harap hoda jedokkani age, tar moddhe ole dochchan harap hoda tara hoyon. Ebong jindi jiyot lagot pan siyot sidik guri hon, "Tui sur, tui buluk suluk, tui murukko," ebabe gurinei Bhogoban Buddhore ar Anondore tara sidik guri gali galaj gottagai. Te ebabe gurinei ek somoy jinni jan sinni sidikke obosta oi. Te ek somoy Anondo hotte Bhogoban Buddhore, "Bhogoban Tothagoto, ami iyot thenne do no obo, idu manuchun bari hi hoide osikkito. Tara amare degile edokke emon hargacche bhasai gali galaj goron, tok mane amar loi dol asoron no gotton, bojong asoron gotton. Ami iyottun jeyoi." Bhogoban Buddho hoide, "Anondo, iyottun aro hudu jebe hoj?" Bile, "Bhogoban, iyottun onno ekkan jagat jebong." Te Bhogoban Buddho hotte, "O Anondo, siyodo judi idikke gurinei asoron goronde oi, sekke hi guribi?" Te Anondo Muni hotte, "Bhogoban, siyottun aro ekkan judo jagat jebong." Te Bhogoban Buddho aro hoide, "Aro siyodo judi sidikke asoron goron tolloi, tahole siyot hi guribi?" Te Anondo Muni hotte, "Bhogoban, siyottuno aro bodolinei aro ekkan jagat jebong." Te Tothagoto Sommok Sombuddho modur sore hotte, "O Anondo, jiyot somossa sristi oye, siyot oi somadhanan age, siyot oi somadhan guri gurai te onno hittey jana. Icche amare ebabe gurinei tara hodon, ninde gotton. Toma dhormoan, tui je dhormo prochar goror, ei dhormoan ekdom nikristo. Ei dhormoan loi manuchchune dugot puribak, norogot jebak, joto kichu hodok na keno, ami obisol gurinei non, mane hi hoide, sokto mokto guri ama dhormoan ami prochar guribong," sidik guri hor Bhogoban Buddho Anondore. Te jeredi ebabe tara moitri dinedi se adami manuchchune jotoi jemba hodok, ide dola mela didok, thatta moskora gottok, tara je siyot modur moitri ninei olode tara dhormo prochar gocchon. Ek somoy sidu adamo manuchchun bekkun Buddho dhormo grohon gocchon. Buddhijone oi te ei sebabe gurinei icche hodagan mui tomare sunangotte. Hono jone judi amare rag rag gurinei hoda hon korkos sure, sekke amar hi oi? Gom no lage. Ar juni amare modur gurinei aji aji judi hoda hon, amattun gom lage. Ar judi amare tui no paroj, tui murukko, tui buluk suluk hole amattun monot hutturi jage ba monot duk lage. Ar judi hono ekko manye judi honde oi, manuccho bari salak, bari ham jane manuccho, lega pora bari pare, manuccho gunor, gunoban age, idikke guri judi baini guri limale, taile se somoyot amar hi oi? Amar se somoyot monan huji oi, okkore agajot uttung udi sannye lage. Hintu adotei ei diyan biporit hodar moddhe Bhogoban Buddho hintu hoyede thatta gottok, ninde gottok, ar prosongsa gottok. Ei diyanor moddhe ekko geni manye moddom guri thai. Te honodin baj bijer no ecche bade, rago no ude, ar baj bijer no ecche bade otirikto bej hujiyo no oi. Te more judi hono ekko manye prosongsa gorede oi, mui siyan judi andaje longe oi guji, bah, mui ettoman gom beman manuccho, more manye ettoman baini goronne, prosongsa goronde more. Se hodannoi juni mui hujiye nijore nije atto hara onge oi, dise hara onge oi, sekke hi obo? Mui bisar bibesona guri no sang. Hintu hodanot hottoman je sottota age, jiyan age nijore nije age rini sa puribo. Oi, mor ontoro moddhe ei jinissani age, more jedokkani ma pholona bahini gollo, more prosongsa gurilo, ei jinissani mottun age. Se somoyot hi guribo te? Siyennoi huji no onei oi, aro hi gurim mui? Aro ittun bej dol obar chesta gurim, aro ittun bej geni obar chesta gurim, aro ittun bej hi hoide gome solibar chesta gurim. Tahole ei geni manye sebabe guri solon hoye Bhogoban Buddho. Mane ninde gottok, prosongsa gottok, ei diyanor moddhe guri thana. Te judi more hono jone ninde gore, "Pholona bul, pholona hissu no pare," tahole se hodagan mui mono duk pana usit noi. Mono duk pele hi obo? O, sekke tor monan aro besi bangi puribo, aro tole puribo, sekke aro bej tui jittoman ham paroj, sittoman no paribi ar. Te je more hotte, "Pholona ham no pare, pholona bul," tahole se somoyot mottun bibesona gora puribo de, hodagani adottei sodik, mui hi sobai ham no parong, mui hi hono hissu mane hi hoide sofol guri no parong, mui hi sobai salak noi mui, mui hi bana bul. Tahole rini sei sai nijere babibe de, "Mui do oi do jodo bode bul mui." Tahole hi gora puribo? Te more bul hoye de siyennoi mui rag no gurim, mui nijore nijeyo hino no babim, borong ar hidikke gurinei ham parim, hidikke guri ham om, hidikke gurinei salak om, siyen mottun sob somoi rini sem mui. Te judi oi de oi, o, pholona more bul hoye, mui ham no parong, hissu hamot no jowang, tahole se somoyot oi ham parong, tahole mottun hi gora puribo? Oi, te hok, osubide nei. Mor moddhe do te jeni hoye siyen do bekkani bul. Eto bile ham no parong, eto bile hi hoide bul, siyen do noi. Mui nijore nije ontoro babinei rini sini si, o, te hok. Tahole mui borong haje hono ekko manuj do soyong sompurno noi. Haje aro hiju hoito mor uporon age, sini mottun aro oi, aro hi hoide sini jukkol gora puribo, mo ontoro bidire gada puribo, raga puribo sini. Ei sebabe gurinei olode manuchchune hi ei diyanor moddhe songjom guri thana, ekdom moddhom gurinei. Te Bhogoban Buddhoyo sebabe gurinei solibatte hoye, teyo sebabe guri solli.